subscribe. Subscribe.
subscribe, subscribe,
subscribe.
Diyos marahay nabanggi po sa inyong mga tugang sa pagtubod. Ansan tami sa tapungon niya na Christmas Eve, iyo po ang mga minasunod na mass sponsors. Mrs. Cecilia Hosana and family, Estelita Nantes and family, Mr. and Mrs. Emmanuel Layola and family, Tony Lanusa and family, Mrs. Erlinda Mansala and family, Mr. and Mrs. Lito Valenzuela and family, Menchi G. Samiliano and family, Mr. and Mrs. Esteban Uwida and family, Obero family, Mrs. Acelita Hermida and family, Mr. and Mrs. Carlos Villoso and family, Joby Solomo and family, Welda T. Aldesa and family, Roman Neni Rainera and family, Charles Salas, Corazon Monte and family, Mr. and Mrs. Marvin Margate and family, Deti Biares and family, Teresita O. Baldo and family, Nathaniel and Bernard Fortuno, Lani Pitalio, Mr. and Mrs. Renegado, Beth Bornas and family, Elizabeth L. Remigio, Arlene Delier and family, Jessie Ayan Onyati, Donna Ann R. Onyati, Henrico Niebres and family, Danny Pilar Totanes, Maribel Marlene Pasion and family, Dr. Albino Fajardo,
Mrs. Norma Fideres and family, Amparo Llanes and family, Lynette Recepcion Hernandez and family, Mr. and Mrs. Roberto Penetrante, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, Mr. and Mrs. Roberto Hertes and family, Mr. and Mrs. Jonathan Villaflor and family, Julian Teres Villaflor, Lisandra Nicole O. Villaflor, Mrs. Paz N. Villaflor and family, Mr. and Mrs. Joey Achan and family, Asuncion Bonsalida, Carmen Baal, Virgie Baal, Jacob Dablante family, Mr. and Mrs. Antonio Bailon, Mr. and Mrs. Jesus Soñate and family, Francis Floresi and family, Nancy Conde, Dang B. Ariola and family, Salima Agnas and family, Christine Joy Lainesa, Mr. and Mrs. Restituto Hernandez and family, Mr. and Mrs. Julio Rin and family, Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family, Mr. and Mrs. Erwin Barñarea and family, Mrs. Amparo Bailon and family, Isplago family, Andalis family, Nelly Oxiano and family, J. Christian Fajardo, Dr. Irene Manlapas, Dr. Mirna Banyal, Evangeline Eguia, Maribic Bailon and family. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Lucio Dayupay and family, Disa Del Parto, Pandis Pontilias Toledanes family, Mr. and Mrs. Jobito Bicaldo Jr., Porlante Pariña family, Mr. and Mrs. Mark Joseph P. Biloro, Coralde and Bukid family, Thanksgiving for birthday, dulot ni Dr. Erna Orbita, Mr. and Mrs. Salvador Regalado and family, Mr. and Mrs. Nilo Regalado and family, Santa Cruz and Rola Torres family, Irene and Perla, Mrs. Nempa Nilayan and family, Joanna Marie Agnas, Lindon Agnas, Lobitania Regalado family, Mark Navida, Bien May Bermido, Nina Tangilon and family, Navarro family, Mr. Calixto Escura and family, Mr. Santi Seron and family, Arlene Tormes and family, Francis Rose Villaflor, Lilith Placidus Manawis and family, Becky Placidus and family, Mr. and Mrs. Homer Ayana Jr. and family, Attorney and Mrs. Itoy Placidus and family, Mr. and Mrs. Abel Sumayaw and family, Fortuno family, Bitonio Gastillo family, Mary Rose Balwis and Sofia Elis Guanzon, Mr. and Mrs. Luis Balwis and family, Salvacion Manayon, John Albert Paja, Arlene Fordan, Mary Grace Bernales, Catherine Banyaga, Mrs. Christina Belsa and family, Princess Nam Pontilias, Mr. and Mrs. Angelito Tisado and family, Mrs. Jane Namia, Mr. and Mrs. Seth Indang Sabio and family, Mrs. Salvi Oniedo and family, Mr. and Mrs. Ariel E. Vergara and family, Syra May Aguado and family, Mr. and Mrs. Florante Salcedo Sr. and family, Kyle Reigns Hernandez, Mrs. Dolores Villan and family, Joseph Marvin Olivares, for her 15th birthday, Mrs. Francia Lumapag and family, Stephen Elaine Gabin Libland and family, Sally Nunez and family. Mrs. Felicitas Go and family,
Mr. and Mrs. Alan J. Oliva and family, Mr. and Mrs. Rogelio De Leon and family, Mr. and Mrs. Jason Eribada and family, Miss Angelica Ibo, Emmanuel Cornelius, Stock Passion and family, in honor of Inang Katipanan, dulot ni Mark Nabida. Misa petition for petition mass for healing, dulot ni J. Carrera. Misa petition, dulot ni Can Ibanez Sisters. Misa Kumon, dulot ni Mrs. Dolores Billen and family. Special Intentions, Anonymous. Misa Kumon, dulot ni Veronica Banyaga. Para sa kalag din da Ambrosio e Trinidad, dulot ni Sally Nunez and family. Para sa kalag ni Martin, dulot kan Ginto Onyati family. Para sa kalag ni Augusto, dulot ni Deti Biares and family. Para sa kalag ni Ninda Bibiano A. Tomasa, dulot ni Mrs. Jane Namia and family. Para sa kalag ni Chris E. Cleofe, dulot ni the Mr. and Mrs. Clito Estrella. Misa Kumon, dulot kan Placides and Manawis family. Para sa kalag din the Concepcion E. Amador, dulot ni Ariel and Kyla Uida. Para sa kalag ni the Expedito E. Emilia, dulot ni Susan Paha. Para sa kalag ni the Gregorio E. Generosa, dulot ni Sally Nunez and family. Para sa kalag ni John Paul E. Josefina, dulot kan Andalis family. Para sa kalag ni Juan E. Catalina, subscribe, Stock
subscribe, subscribe,
subscribe. Presentar kan Parish Youth Ministry ang Panunuluyan 2024 na may temang ang pagkamundag ni Jesus nagdadara nin pagkasararo asin paglaom sa gabos. Hinahagad niya mo an sa indong kooperasyon sa paagi nin pagselensyo asin paghurup-hurup tanganing sa tuyang maintindihan an mawot ipaabot sa tuya kan gigibuhon na panunuluyan. Salamat po. Isang dalagay maglili, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglili, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang puon, sa sabsaban siya'y nakahimlay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Isang dalagay maglili, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglili, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalagay maglili, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Kahulugay na sa atin ng Diyos, na sa atin ng Diyos, na sa atin ng Diyos. Sa sarong banwaan ang ngaran Nazareth, may sarong daraga na nagngangarang Maria. Igwa siya nin hararong na pagkamuot sa Diyos, asin sa iyang kapwa. Itinilaan na siyang ikasal sa sarong lalaki na ang ngaran Jose. Sarong karpentero asin matanos na lalaki. Madya asin sa tuyang himateon, ang kapinunan kan istorya kan pagkamundag, kan satong kagurang ng Hesu Kristo. Sa ikaanom na abulan, sinugo kan Diyos ang anghel na si Gabriel sa sarong banwaan na nagngangarang Nazareth, sa sarong daraga na nakatalaan ng ikasal sa sarong lalaki,
an sa iyang ngaran, Maria. An katuninongan mapas sa imo, paladan na babae, an kagurangnan yaon sa imo. Dai ka matakot, Maria, huli ta nawiwilihan ka kan Diyos. Uya ako ngunyan, ipinadara sa imo kan orog kahalangkaw. Mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki. Jesus an ingangaran mo sa iya. Magiging dakula siya sa kaaapodon na aki kan kahurohalangkawing Diyos. Paano mangyari ini? Ta ako sarong birhen. Mahilig sa imo an Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan kahurohalangkawing Diyos. Kaya banal an ipapangaki mo na aapodon aki nin Diyos. An sa imong pinsan niya si Isabel na inaapod na bawas, ngunyan bados asin yaon na sa ikaanom na bulan. Huli tamayo nin imposible sa Diyos. Oripon ako nin kagurangnan. Mangyari lugod sa ko ang samuyang plano. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat iniwan niya ang mga puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Pakalihis ni nagkapirangal daw, na pag-araman ni Jose na bados si Maria. Ninhuli ta si Jose matanos na lalaki, na paghurop-huropan niya na suhayan si Maria nin hilom. Alagad, sa sarong pangiturugan, nagpahiling kay Jose an anghel nin Diyos. Jose, aki ni David, dai ka mag-alang-alang na akoon si Maria. Huli ta ni papangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Huli ta ililigtas niya an sa iyang banwaan sa saindang mga kasaklan. How could it be this baby in my arms, sleeping now so peacefully?
the Son of God. The angel said, how could it be? Lord, I know he's not my own, not of my flesh, not of my bone. Still, Father, let this baby be a son of my love. Father, show me where I fit into this plan of yours. How can a man be father to the Son of God? Lord, for all my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? How can I raise a king who looks so small, his face and hands so fair? And when he cries, the sun just seems to disappear. But when he laughs, it shines again. How could it be? How could it be? Pakalihis ni nagkapirang bulan, sa panahon ni Cesar Augustus, nagbuot siya na magpasenso sa gabos na tao na sakop kan Imperyo kan Roma. Hali sa banwaan ni Nazaret sa Galilea, nagpuli si Jose sa banwaan ni Bethlehem sa Judea, banwaan na namundagan ni Haring David. Sa Bethlehem siya na mapasenso, huli tagikan siya sa kapag-arakian ni David. Kaibahan niya si Maria na nakatalaan ng ikasal sa iya. Bados si Maria asin mantang yaon sin daduman, uminabot ang kapanahonan kan sa iyang pangaki. Alagad, nagkaigwa sinda nin makuring kasakitan, nin huli tamayo sindang madadagosan duman. Maria, dai ka maghadit, makakahanap man kita digdi ni madadagusan. Uugma ako gayunin huli, ta nagabot na ang aldaw kan sa kuyang pangaki. Magsarig lang kita sa Diyos, ta iniya kita pababayaan. Hil nga Maria sa may parteng inutan, igwang harong na may ilaw, madya asin dumananta, tibaad igwa bang bakanteng kwarto sa sinda. Igwang tao sa laog, Ano ang sa indong kaipuhan, asin si isay kamo? ako si Jose sarong karpintero, asin ini si Maria ang sakuyang agom. Uminabot na ang oras kan sa iyang pangaki, kaya naghahanap kami digdi madadagusan lamang, maski sarong banggi. Tibaad, ikwa ka mo dyan sa rong kwarto na mayong laog. Madagusan mi lamang ngunya na banggi. Malipot na ang oras, asin namamati ko na ang kulog kan sa kuyang tulak. Pasensya na kamong duwa, an harong ko pano na. Mayo na kamong madadagusan digdi. Gustuhon ko man, alagad mayo akong maginibo. Tibaad makahanap kamo sa iba. Kunsiring salamat sa imo, maenot na kaming duwa, makakahanap lamang, madagusan sa iba. Makakahanap man kita, kainining madadagusan.
Magsarig lang kita sa Diyos, Jose. Tainiya kita pababayaan. Itamong mo muna ini Maria, malipot ang banggi. Salamat, Jose. Jose, may harong duman sa iriinotan. Tibaad ikwasindang bakanting kwarto. Madiana Maria, dumananta. May tao sa laog, Isay ka mo. pasensya kung naabala mi kamo. Ako si Jose asin ini si Maria ang sakong agom. Ano ang sa indong tuyo? Harani ng mangaki ang sa kuyang agom. Kaya naghahanap kami madadagusan lamang, maski ngunya ng banggi. Nagduman na kami sa ibang harong. Alagad na kami pinadagos. Paghali ka mo sa harong ko, may mga bisita kung ngunya na banggi, asin siribot kami sa pag-andam. Sa dai mahali na oras maabot sinda. Kaya pag humali na kamungunyan, mayo kaming maitatabang sa indo. Kunsiring salamat sa siindong duwa, pasensya sa ginibuming pag-abala. Pauna na kita, Jose. Palipot na ng palipot ining banggi. Tiwala ka sana Maria, makakahanap man kita. Hil nga duman sa may ibong na parte, may harong asin may ilaw, madya asin dumananta. May tao sa laog, nakikimaherak kami, padagos man kami sa indong. Ano ang sa indong kaipuhan? Ko asin ang sa kuyang agom, naghahanap ning madadagosan. Nagduman kami sa mga harong na naagihan mi asin mayo lamang nagpadagos sa muya. Tibaad ikwa ka mong bakanting kwarto sa laog. Madagusan mi lamang ngunya na banggi bago ako mangakit. Pasensya na kamong duwa. Mayo na lamang bakante sa harong ko. Kadakol nagdaragos sa kuyang ngunyan, huli sa sensus na ipinagbuo. Alagad, igo ako nin kamali, duman sa may purong parte, kan sa kuyang pagrugari. Kun buot nindo, duman ka mo magpalihis ngunyan na banggi. Igo ako mga ataman na hayop duman, asin dakol ang dagami, tanganing makatabang na magpahimbong sa indo. Mayong problema sa samuya, salamat na marhay sa imong karahayang buot. Maria, tunay man ng God na dai kita pinabayaan ng Diyos. Jose, aking namumutan. Salamat na dai mo ako pinapabayaan. Madyana asin magduman na kita, tanganing makapagpahingalo ka na.
Ang Diyos uya sa to. Ngunya na matangang banggi, ipagrukyaw niya to ang ilaw, si Kristo na sa tong kaligtasan. Ipagrukyaw niya to ang pagkamundag kan sa tong paratubos, digdi sa kinaaban. Siya ang banal na aki ni Jose asin Maria. Ang Diyos na uya sa to. Pano nin pagkamuot, pano nin karahayan. Kita magugma asin mag-awit nin pasasalamat. Huli ta ang Diyos na si Jesus, uya na sa to. Linigan asin buksan ang mga puso sa pag-ako sa iya, nin may pagkamuot. An misa niya tungunyan na matangang banggi, sarong misa konselebrada na panginginotan kan sa tuyang Coraparco, si Reverendo Padre Albert S. Orillo, kaiba ang mga kapadean kan sa tong parokya. Matindog po ang gabos. Ngunyan, isusunod po niya to, ang pagrukyaw kan pagkamundag kan sa tong kagurangnan, Hesu Kristo. Ang tekstong ini, gikan sa Martyrologium Romanum, ginuno sa pasabong kan banal na kasuratan, tanganing ipahayag formalmente ang pagkamundag ni Kristo. Ini mapuon sa paglalang asin mapadagos sa mga pangyayari, asin sa mga tao, sa historya, asin an sa indang relasyon sa pagkamundag nin sa tong kagurangnan. Tunay ang Diyos, Emmanuel, Diyos uya sa to, sa historya kan tao, urog ng gayo, sa historya kan kaligtasan. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog kan pagrukyaw kan Pasko. Ikaduwang pulo asin lima kan Disyembre, nagagian day mabilang na mga panahon, puon kan paglalang nin kinaban, kan sa kapinonan, linalang nin Diyos ang langit asin daga, asin hinaman ng tao na kabaing sa iya. Nagkapirapang siglo ang nagagi, pagkatapos kan baha. Puon na ibugtakan makakamhan ang sa iyang bulalangaw sa kalangitan, bilang tanda kan tipan asin nin katoninongan. Kan paghali ni Abraham sa tuyang ama sa pagtubod, sa kan mga Kaldeo, 20 asin sarong siglo. Kan eksodo kan banwaan nin Israel, paluwas sa Ehipto, na pinanginotan ni Moises, 10 asin 3 siglo. Kan paglahid ki David bilang hade, haros 2,000 taon. Sa 60 asin 5 simana, sosog sa propesya ni Daniel. Sa taon kanikasanggatos, 70 asin 4 na Olimpiada. Kan pagkamukna kan syudad nin Roma, 750 asin 2 taon. Sa paghade ni Cesar Octavio Augusto, ang ika-40 asin 2 taon. Na ang bilog na kinaban na sa katoninongan, si Hesu Kristo, Diyos na daing kasagkoran, asin aki kanamang daing kasagkoran.
Nagmauot na pabanalonan kinabahan kan sa iyang pagdato. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, asin kan nagagian siyam na bulan, pon kan pagpangidam sa iya. Namunda ki Virhen Maria sa Belen kan Huda, asin nanitawo. An pagkamundag ni Hesu Kristong kagurang nanta, sosog salaman.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin keso Kristong kaguranan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugangon niya na pagkabanggi kita nagkatiripon sa pagselebrar kan pagkamundag kan umboy na si Jesus, an sa tong Mesiyas na hinahalat, kan panahon ni Adbyento, inadam niya to an sa tong isip asin puso sa gibong kabanalan, tanganing panuning kaugmahan, ako untaan aki ni Diyos. Idulot niya to ang sagradong banggi na ini, urog na sa selebrasyon kan Santa Misa, ang sa tuyang mga pamibi, mga kahagadan sa Diyos, asin urog na sa gabos, ang kapatawadan kan sa tong mga kasalan. Kaya ako niya to ang sa tong mga kasalan, tangani magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. An bituon, minasimbolo na si Jesus, ilaw kan kinaaban, na nagliliwanag sa satuyang mga buhay. Siya an minapara kan kadikluman, sa paagi kan sa iyang pagdatong sa kinaaban, asin maugman niyatong akuon, an sa iyang liwanag sa satuyang mga buhay.
Koon nindo nin bilog na puso, isip asin buhay, an umboy na si Kristo. An Mesiyas na mataong ilaw sa kinaban, na panonin kadiknuman. An Emmanuel, Diyos na uya sa to. Maugma niya to siyang ipagrokyaw sa bilog na kinaban, an sa iyang maugmang pagkamundag. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos, Ika naghimong magbanag, ining pinakabanal na banggi, kan tunay na ilaw. Namimibig kami, warasan, tanganing kaming nagmidbid kan misteryo nin liwanag, digdi sa daga, siring man makinabang kan kaugmahan niya sa langit. Siya kay bamong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon, ang mga babasahon. Ining sarong awit na kinakanta sa okasyon na ang bagong hade kinukoronahan. Ini nagpapahiling nin makusog na pagtubod sa bagong hade. Pagtubod na siya magiging urog na marahay kaysa gabos niyang sinundan. Nagkaigwa nin bagong kautuban ang awit na iningunyan. Ini sarong profesiya kan pagkamundag sa bilen. Mahiwas ang kapangyarihan kan bagong hade asin daing sagkod, ang katiwasayan kan sa iyang kahadean. Kaya sa Salmo Responsorio, kita minasabi, mag-awit sa kagurangnan, pag umawon ang sa iyang ngaran, ipahayag ang sa iyang kamurawayan, sa gabos na banwaan. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro
ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nin dakulang liwanag. Sa mga nag-ierok sa daga nin hararom, nalimpoy, nagbanaag ang sarong ilaw. Pinaurog mo ang sa indang kagayagayahan. Pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Nag-uog masinda sa siimong atubang, siring sa mga tawong nauugma, kung panahonin pag-aning, siring sa mga tawong nag-uugma, kung nagbabaranga kan ginanahan sa laban. Huli ta siring kan aldaw ni Midyan, rinunot mo ang sakal na nakakagabat sa inda. An pasan sa indang abaga, an pamakol na nagpapasakit sa inda. Huli taan lambang kasangkapan sa pakilaban, lambang gubing na tumtum sa dugo, isusugba, asin tutungon sa kalayo. Huli ta sa sarong aking namundag para sa to, sarong aking lalaki itinao sa to. Ang paghadi, ibubugtak sa iyang abaga, asin ini ang ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, makakamhan na Diyos, amang daing kasagkoran, prinsipe nin katuninongan. An kahiwasan nin sa iyang kahadean, asin an katuninongan dainin katapusan. Para sa trono ni David, asin para sa iyang kahadean, na tinugdas asin pinasarig, niya sa katanosan asin sa kabanalan. Ini ang gigibuhon kan pagkamuot, nin kagurangnan, puon ngunyan asin sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio sa tuyang aawiton. Ngunyan namundag na ang satong para tubos, si Kristo nakagurang na. Si Kristo nakagurang na. Bagong awit, awiton sa kagurang nan. Gabos na banwan, magawit sa kagurang nan. Magawit sa kagurang nan, nirukyawan sa iyang ngaran. Ngunyan namundag na, ang satong para tubos, si Kristo nakagurang na. Arwal daw irukyawan sa iyang kaligtasan. Isabi sa mga banwaanan sa iyang kamurawayan. An sa iyang mga ngangalasan ipahayag sa mga banwan. Ngunyan namundag na ang satong para tubos, si Kristo nakagurang na. Magugmaan langit, magugmaan dagat. Ikurahaw kan dagat, asin kan gabos na yaon dyan.
Magugma ang daga, asin gabos na nasa daga. Gabos na kahoy, magkurahaw sa kaugmahan. Yan namundag na, ang satong para tubos, si Kristo nakagurang na. Magugma sa atubang nin kagurang na madatong. Siya madatong sa paghade sa kinaban. Matanos na maghahade siya sa kinaban. Sa katotohan, huhukuman niya ang katauhan. Yan namundag na, ang satong para tubos, si Kristo nakagurang na. Yan namundag na, ang satong para tubos, si Kristo nakagurang na. Si San Pablo, nagpapagirumdom kung ano ang dapat gibuhon, mantang kita nabubuhay padigdi sa daga. Ini ang pagkabuhay nin sarong Kristiyano, pagsikwal kan gabos na bagay na kinabaanon, asin bakong para sa Diyos. Pagpugol sa sadiri, asin mabuhay na matanos, asin banal sa kinaban. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Ang biyaya ng Diyos ipinahayag para sa kaligtasan ng mga tao. Asin tinukdoan kita, natalikdan ta ang mga bagay na dai makakadara sa Diyos. Asin ang mga kamawotan na kinabanon. Dapat na kita nakakapugol sa sadiri, nabubuhay na matanos asin banal sa kinaaban na ini. Mantang nagahalat sa satuyang dakulang Diyos asin para tuwos, si Kristo Jesus. Idinusay niya ang sa iyang buhay, huli sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na karatan, asin makalinig ning sarong banwaan para sa iya, banwaan na mahigos sa pagibo ning karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Totoo
An kaguranan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susuki San Lucas. Amurawayan sa imo kagurangan. Kaytong panahon, si Cesar Augusto nagbuot sa paagi nin sarong dekreto na ang bilog na kinaaban magpasenso. An enot na pagpasensong ini ginibo kan si Quirino, gobernador sa Syria, kaya gabos nagpuruli sa sadirinindang banwa tanganig magsenso. Si Jose, hali sa banwa ni Nazaret sa Galilea, nagduman sa Judea sa banwa ni David na ang ngaran Belen. Digdi siya nagrehistro, kaibahan si Maria sa iyang agom na madali nang mangaki. Hulita gikan siya sa pamilya asin kapag-arakian ni David. Nangyari na, kanyaon sinaduman, uminabot ang panahon na si Maria, nanganginaki siya kan sa iyang panganay na lalaki. Pinatos niya ni Lampin asin hinulit sa bahugan, hulita mayo ning lugar para sa inda, duman sa harong nasakatan. Harani sa lugar na ito, sa kaumawan, igwa ni mga pastor na nagbabantay kan sa indang mga karnero kunbanggi. An anghel nin kagurangnan nagpahiling sa inda, asin an kamrawayan nin kagurangnan nagliwanag sa palibot ninda. Natakot sinda nin makuri, alagad ang anghel nagsabi sa inda, dai ka mo matakot. Drako sa Indo an marhay na bareta, sarong dakulang kaugmahan para sa bilog na panwaan. Ngunyan sa banwa ni David, namundag para sa inda an paratubos. An Mesiyas nin kagurangnan. Ini ang tanda, makuko an Indo an sarong umboy na napapatos ni Lampin saka nauhulid sa bahugan. Dangan bigla nindang nahiling sa palibot kan anghel, ang kadakol-dakol na hukbo nin langit, naguumaw sa Diyos asin nagaawit, pag umahon ang Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tahong marahay an buot. An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Padagos po kitang nakatindog sa pag-entronar kan libro ng Ebanghelyo sa Belen. Matukaw po ang gabos para sa paghinanyog kan humili. Enot sa gabos, kaibakan sa kuyang duwang katuwang na padi, Father Santi Toriano, asin Father Joseph Abion, sa kuya pong pinapaabot, ang maugmang Pasko sa Indogabos. Merry Christmas po, kaninyong amin. Siguro po kung si Jesus namundag sa satuyang kapanahunan, asin ang enot na mga bisita, iyo ang mga pastores. Siguro gabos may mga cellphones na kan mga panahon na iyan.
sa paghanap ninda, magamit sinda ning GPS or Global Positioning System, paghanap kung sa inalugar na mundag si Jesus. Siguro ang mga mago nagamit sinda ning Waze o Google Maps, tanganing hanapon an namundag na umboy na aki. Unfortunately or fortunately, ibang panahon namundag si Jesus. Panahon na kung saan ang mga tao nagdidepende sa hiro kan mga bituon. Kaya po, ang representation tango niya nabanggi, moving image, na padagos niya itong nahihiling sa Kapaskuhan, sa pagdara sa tuya sa Bilen, sa tahaw ning kadikluman, iyo ang bituon, very moving na scene na sa tuyang na saksihan ngunyan habang dinadara kita sa Bilen, na kung saan duman nahuhulid ang umboy na aking si Jesus, kaibaan sa iyang mga magurang, si Maria, asin si San Jose. Ano ang kahulugan kan pagdatong kan kagurangnan sa kinaaban? Enot ini po kasimbagan kan pangako ning kagurangnan na mapadara siya nin tagapagligtas. Asin iyan po natawan nin kapanoan o naging nagkatotoo sa pagkamundag ni Jesus na sa tong kagurangnan. Asin iyan gabos nagpuon sa simpleng Bilen, sitwasyon sa Bilen. Asin siya nagpuon bilang sarong umboy na aki. Asin siya nakipaglakbay sa satuya, nagpuon na makipaglakbay sa satuya. Kaya ang pagdatong ni Jesus, pagpuon nin bagong buhay sa kinaaban. Ang Diyos makikipamuhay, makikiiba, makikibaklay kaiba niyato. So, kapinunan nin paglalakbay. 2025 po na taon ang nakalipas kan mangyari po ini. Asin, iyan po ang kadahilanan kan maabot na selebrasyon niyato ngunyan na 2025. Ang kahulugan po, iyon na 2025 taon ang nakakalipas na ang Diyos nanitawo nakisumaro sa satuya. Ang apod po niya to dyan, Jubileo, Jubilee. Taoning kaugmahan, taoning pagpapatawad, taoning paglaom, taoning pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. Ini po andara ni Jesus sa iyang pagkanitawo na kita ibalik sa Diyos. Kaya taon-taon sa nakalipas na 2024, ini po ang satuyang pinagseselebrar, asin padagos pong nag-i-evolve ang selebrasyon na ini. Asin digdis sa tuyang nasyon, pinaghahandaan niya to ang selebrasyon na ini sa paagi kang pagselebrar niya to kang siyam na aldaw na simbang gabi o misa di aguinaldo. Asin ang paghahandang iyang tapos na dahil ngunyan sa tuya ng pinagseselebrar ang dakulang kapistahan na iyan kan pagkamundag ning kagurangnan.
Kay banyato ang mga pastores duman sa Belen. Kita nakikisumaro kay Jesus sa iyang kadaihan. Nakikisumaro asin padagos na nagpapahayag kan sa tuyang pag-umaw asin pasasalamat sa Dios dahil itinaon niya sa to ang sa iyang bugtong na aki. Tasabi sa ni San Juan, tanganing ang sisayman na magtubod sa iya, magkakaigwanin buhay na daing kasagkuran. Namumutan ng mga tugang ang ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog, pinagsaysay sa tuya kung paanong kung dati ang tao nabubuhay sa kadikluman, sa pag-abot kang manunubos, dahil nakaipuhan na magdanay sa kadikluman, kaipuhan kitang magdanay sa liwanag. Sa kinaban po niya to na pinag-eerokan, bako lang mga physical darkness ang sa tuyang namamatean, kadakol na mga forma ng kadikluman sa kinaban. Yaon po dyan ang kadikluman nin buhay kasalan. Yaon po dyan ang kahaditan. Yaon ang kadikluman nin pagkatakot. Yaon ang kadikluman darakang manlain-lain na problema sa buhay na sa tuyang pinag-aagihan. Yaon dyan ang kadikluman darakan sa tuyang mga kahilangan o kaya mga problema darakan sa tuyang pakikipagrelasyon sa kapwa. Ini mga forma ning kadikluman. Alagad sa paagi kan pagpagirumdum sa tuya kan pagdatong kan kagurangnan. May paglaom. Dara niya ang liwanag. Tanganing day kita mawara sa kadikluman kundi darahon kita sa direksyon na kung saan mauot niyang ihawas kita sa siring na sitwasyon ng kadikluman. Kasi iyan po ang dara ni Jesus na sa tong kagurangnan. Sabi ni Isaías, ang mga tao na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling ning dakulang liwanag, na kung saan ang kagurang na ang liwanag na iyan padagos na magliliwanag. Asin iyan po ang satong kagurangnan. Sa pagselebrar niya to kang dakulang Jubileo 2025, ang tema po na sa tuyang paghuhurup-hurupan, iyo ang Pilgrims of Hope. Kita po, gabos, inaapod na maging mga manlalakbay na may pag-asa. Kita digdi po sa kinaban, itinuturing na mga pilgrims. As in, bako lang simpleng pilgrims, kundi mga peregrino na daraan paglaom dahil inako niya nida si Kristo sa sainang pagkabuhay. As in, sa paagi kang pangapudan na iyan na magikitang mga peregrino nin paglaom, inaagyat na bako lang kitang maging peregrino para sa tuyang sadiri, kundi kita peregrino kaibaan sa tuyang kapwa. Kaya kung kita maging peregrino nin paglaom, mayong dahilan na kung naan sa tuyang mga kalakbay, daiman maglaom sa mahal na Diyos. Ini ang minamawot po kan simbahan na marealisar niya to, na kita kaipuhan na padagos na maglalakbay, panunin paglaom, dahil ang Diyos uya sa to. Ang Emmanuel na namundag na ipinangako kang haloy ng panahon, ngunyan naging tunay na kasaro niya to. Tunay na ang Diyos, Emmanuel. Tunay na kaiba niya to. Kaya mayong dahilan po na ang lambang peregrino magsulo-sulo, nagiging tunay pong siyang pilgrims, kaiba ang sa iyang kapwa peregrino. Asin si Jesus,
iyo ang satuyang tourist guide o pilgrim's guide. Siya ang magdadara sa tuya sa direksyon na dapat niya tong dumanan. Iyo yan ang kahadean kan sa tong kagurangnan. Kaya kaiba kang mga angheles asin mga pastores, sabay kitang nag-uumaw sa kagurangnan, padagos na nagkukurahaw. Glory to God in the highest, for peace, and to people of goodwill. And ini po ang satuyang paglaom na ang pagselebrar niya to kang Kapaskuhan. Tunay na magdara sa tuya ning kusog asin paglaom, asin di kita mawaraan nin paglaom na padagos kitang ginagabayan kang kagurangnan, tanganing makaabot kita sa iyang kahadean. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Maluhod ang gabos, asin mauntok nindikit sa panahon. Matindog po ang gabos. Mga tugang ngunya nabanggi, mamibi kita sa tong amang langit nun, ipinahayag niya ang sayang pagkamot sa tuya,
kan ipinadara niya ang sa iyang bugtong na aki. Si Kristo ang satong kagurangnan, sa lambang pag-arang ang satong sabihon, magdanay ka sa mo kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Tanganing ang simbahan, iyo ang banal na banwaan ng Diyos. Danay na mapasa iya ang bunga kaining pagkamundag ni Kristo na sa tong ginigirumdom, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na tao sa kinaaban, magkamit kan katuninongan na ibareta kan anghel, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga dukha, asin mga ilo, magkamit kan kayamanan ni Kristo na nabuhay sa kadukhaan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing kita gabos, mag-ako kan dakulang regalo ng Diyos, Ama, na iyo si Kristo, asin ang sa iyang pagkamot, maihiras man niyato bilang regalo para sa iba, ipamibinyato sa kagurangnan. Sa katuninungan sa tuyang puso, irani niyato sa kagurangnan, ang sa tuyang mga espesyal, nakahagadan sa pangging ini. Kagurangnan, sa mong ikinakaugma ang pagkamundagan sa imong aki. Tawan sa mo ang grasya na mamundag sa bagong buhay, kay ba si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot, asin pag-andam kan mga ata. Atang kita sa altar ng Diyos, ulitan natin
Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa kuas sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, lugod magin maninigo sa imo ang dulot kang kapiestahan ngunyan aldaw, tanganing huli kay ning urog kabanal na hungluan, makamtan mi sa kamugtaka na yawnan sa mong pagkatao sa kaibahan mo, na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initas niya sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigasin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanas minsain magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banalama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamarawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagkamot, mabihag niya kami sa mga day na hihiling. Kaya kay bakan mga angeles sa sinarkanggeles, kay bakan mga tronos sa sindominasyones, asing kay bakang gabos na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kaya maugay na Ama, kaming nakikimahirak sa imo, nagpapamibi as sinagahagad, huli keso Kristong aki mo sa mong kagurangnan. Nakuon mo, asin bendisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian. Na enot idinulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkanigo ang mapatuninong mo siya mabantayan, matipon asin mahadean, sa bilog na kinaban, kay bakan surugoon mong si Francisco na sa mong papa, asin kan obispo ming si Rex Andro, pating gabos na nag-aataman susog sa katotohan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girom lumang kagurangnan ang mga surugoon mo.
asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod, midbid mo, asin ang debosyon, ara mo, para sa inda nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo kaining sakripisyo ning pag-umaw. Para sa inda man sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang makalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan asin karahayan, sindang nag-uutob kan mga panuga, sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo. Sa parapakinabang asin pagselebrar, kanurog kasagradong banggi, na andaing digtang pagkaberhen ni Santa Maria, nagtao sa kinaban kan paraligtas, asin sa magalang na pagrumdum, enot kan mamuraway na Maria, danay na Birhen, ina kan iyo mansa ng Diyos, asin kagurangnan, nyamong sa Yesu Kristo. Siring man ki San Jose, esposo kan iyo mansa ng Birhen, asin kan sa imo mga santos, apostoles, asin martires, ke Pedro, asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan, asin Pablo, Cosme, asin Damian, asin kan gabos mong mga santos. Huli kan sa ina mga merito, asin pamibi, itugot mong pakusugon kami kan tabang kan sa imong pagsulog, sa gabos na bagay. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kaya ining dulot niya mo bilang mga surugon mo, siring man, kan bilog mong pamilya, namimibi kami kagurangnan, na magayagaya mong akuon asin husayon mo, ang sa mong maaldaw, sa imong katuninungan. Dangan haawason mo kami sa daing tapos na padusa, asin ipagbot mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining mga dulot papagkanigoon mong bendisyonan. Midbidon, parigunon, gibuhan na maninigo asin maumayan. Tanganing para sa mo magin hawak asin dugo kan aki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya ning tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot. Asin initaas, pasiring sa imo Diyos, Ama niyang makakamhan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binak asin tinao siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pag-akyo niya kaining mahalagang kalis sa mga banal asin mahal niyang kamot. Pagpasalamat girari sa imo, nagbendisyon, tinao sa mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod.
iya kagurangnan kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigirumdum ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa magadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit. Kaniyuman sa ng Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan, nagdudulot sa imong malinawo na kamahalan, halis sa mga balaog mong itinao, ining ostyang dalisay, ostyang banal, ostyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkoran, asin kalis nin dani na kaligtasan. Lilingya ini kan maugay asin matiwasay mong lalawgon. Asin ako ang banal na sakripisyo daing digtang ostya, siring na pinagkanigo mong maako ang mga atang kan surugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kahalangkaw mong padi na si Melchizedek. Nakikimahira kaming pagpamibi sa imo, Diyos na makakamhan, ipagbuot mo na inidarhon kan mga kamot kan bangal mong anghel na sa sinanglitan mong altar. Sa tubang kan Diyoson mong kamahalan, tanganin kaming nagpapakinabang kan urog kabanal na hawak asin dugo kan sa imong aki, sa pakisumaro sa altar na ini. Anas mapauno man lugod kang gabos na langit no na bendisyon asin grasya. Giramdamaman kagarangnan, mga tugang niya mong gadan, na nainot na samo, may tanda nin pagtubod, asin nagtuturog sa katuninongan. Nag-aarang kami kagarangnan, na sinda asin gabos, na nagpapahingalo kay Kristo. Matawan mo nin lugar nin kaginhawahan, liwanag asin katuninongan. Kami man na mga surugon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamaherakon. Papagkanigon mong matauanin kaherasan sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles, asin martires, Juan, Esteban, Matayas, Bernabe, asin gabos mong mga santos. Namimibi kami, akon mo kami sa saindang pag-iriba, ika na day nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras kan kapatawadan. Huli ki Kristo sa mong kagarangnan. Huli sa iya kagurangnan, inigabos sa karahayan danay mong linalang, pinapabanal, binubuhay, binibindisyonan, asin sa mo iwinawaras. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na marao, namimipi kami kagurangnan, warasan sa mga lonya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Hanggang kami naghahanap ang maumang paglaom, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang Diyos na natin nitawo, ang Emmanuel na kisumaro sa to. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
saro nagmamawon, paskunin pagkamot, katuninungan ang dara, dulot sa puso ta. Kaya buksan sa tong puso, maglaat sa pagkamot, sa kapwa ipamakita, tunay na pagkamuot. Sabay-sabay kita sa tong ipagugma, ang tunay na Pasko, Pasko sa puso. Sabay-sabay kita na mag-arawin, ipamakita, Pasko sa puso. Mayuning kahulugan, kayunin mga parol, kunan sa tuyang puso, panonin biglo. Pagkamuot, pagpatawan, pagmangno, pagheras, iniyan kahulugan, ng Pasko sa puso. Sabay-sabay tika sa tuwing ipagugma, ang tunay na Pasko, Pasko sa puso. Sabay-sabay kita na mag-arawin, ipamakita, Pasko sa puso. Mag-ugma kita sa kagurangan, sa buong paratubos na mundag sa kinaman. Kunyanan, tunay na kanuninungan, kuminilig sa tugapos, tala sa kalangitan. Ang naglalakaw sa likom nin ginawan, kunya nagariling kan liwanag nin pagtubos, kunya nagkamarabuhay nin kadiklungan, naganaak na sa gabos, ang ilaw nin kalangitan. Oray ni kagurang ng Diyos, namumukan ning gabos, ikaan sa kuyang akin na magtutubos. Kunyanalaw, isinubol taka, nganing maibalik sinda sa buhay na banal. Olay ni kagurang ng Diyos, namumukan ning gabos, ikaan sa kuyang akin na magtutubos. Matindog po. Mamibig kita, kagurangnan sa muyang Diyos, namimibig kami, warasan sa mo na kaming nagugma, sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratubos. Magkanigong magkamit kan sa iyang pakisumaro, huli kan maniligong pagkabuhay. Siya na bubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
mag-ula po sa halipot na panahon. Inot po, bago kang huring bendisyon, bot ko pong kuhanan ang oportunidad na ini na magpasalamat sa gabos na tao naging imbuelto durante ang siyam na banggi, asin aga, asin hastangunyan sa satuyang makahulugan na pagselebrar kang Kapaskuhan. Inot, bago kumalingaw ang mga decorators na puon pa kang day 1, sinda ang nagpuka, tanganing maging conducive ang satuyang simbahan para sa pagpamibi. Palakpakan niya to ang mga decorators kan satuyang parokya sa panginginutan ni Rene Jan Portugues. Siya po ang talagang nanginutan. Kaya ba ang team na nag-decorate? So, siguro bako lang kamo ang nakapansin, maski si Arsobispo na-appreciate niya po ining mga dekorasyon tadigdi sa altar, asin sa patio. Maski po, dahil natapos nga ni si Bilen sa luwas, ta sobra ang uran. Pero okay na po ining Bilen, tayaon digdi. So, by divine providence. Ikadua po, siyempre, ang mga liturgical ministers, oral daw po sinda, naghihinguhan na maimbod sa indang obligasyon. Enot ang mga lay ministers, palakpakan niya ito ang mga lay ministers. Ang mga lectors, palakpakan niya ito ang mga lectors. Ancilla Dumus Dei, ang mga collectors. Ang mga sakristanta na talagang napakahigos sa pag-oral daw na pagpupuka. Siyempre, ang manlain-lain na choirs, kay ba dyan ang Cantati Domino, ngunya na ang choir, asin ang kapela, musika, asin iba-iba pang mga choirs. And then, bago ako malingaw, permi kong nalilingawan ang live streamers na nagdadarakan sa tuyang misa sa manlain-lain na lugar sa Kinaban. Kung di ka mo nakaka-attender, yaon po, available po ang mga misa, hulikan sa indang kahigusan. Siring man po, nagpapasalamat ako, naging maugmaan sa tuyang oral daw na pagdigdi sa simbahan, hulikan mga cultural presentations, darakang manlain-lain ng mga eskwelahan, institutions, as in mga religious organizations. Pasalamatan po niya ito ang gabos ng mga presenters. Ang nagtataon ng buhay sa satuyang mga aktibidades digdi sa simbahan, iyo po ang Parish Youth Ministry. Palakpakan po niya ito. Salamat sa indang magayon na presentation, ngunyan na banggi, panuluyan, talagang nagsakripisyo, nagpuka, tangani pong maging meaningful ang satuyang selebrasyon ngunyan na banggi. Siring man po, siyempre, deta, sa likod kang gabos na ini, iyo po ang Parish Pastoral Council sa pamamayo ni Mrs. Nancy Penetrante na nagseselebrar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan o kasuudma. Sining man si Ma'am Glulin Coralde nagseselebrar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan. Siyempre, ang mga pamayo kang barangay pastoral councils na nagdarakan sa indang mga grupo digdi sa simbahan, sa indang pag-sponsor kan mga burbanggi nindang celebration digdi. And then, siring man, sa kuyang pinapasalamatan ang manlain-lain na religious organizations na talagang tudo ang sa indang suporta sa pagtabang sa mga aktibidades niya to digdi sa simbahan. Alagad urog sa gabos, kamo po ng mga sponsors, offerers, donors, kung mayo po ang sa idong tabang, dahil man kita gibo ning araw kay ning mga selebrasyon sa simbahan. So salamat po kan sa inyong danay na suporta sa satuyang simbahan. So
sa liwat pagirumdom sa Biyernes po party kang mga padi, mayo po kitang misa pagkahapon alagad pagkaaga igwa, and then sa Sunday po December 29 iyo ang official opening of the Jubilee year. Alagad gigipuon po ini sa Naga. Igwa po ning prosesyon gikan sa San Francisco pasiring sa Cathedral. So, iyan po alagad by representations lang po taday magkakasya ang gabos. So, kada parokya may representatives pong ipapadara duman sa Domingo sa pagselebrar kang pagbubukas kang taon kan jubileo. And then lastly, padagos po ang pag-iimbitar niya mo sa mga aki na magpartisipar sa Search for Little Niño 2025. So kulang pa po ang slot. So di po kamo magduwa-duwa, magranin lang po sa mga miyembros kang collectors or Ancilla Domus Dei. Kung gusto po nindong maibali ang sa idong aki sa nagraraning selebrasyon kang kapistahan kan Santo Niño. So once again, Merry Christmas kaninyo ngamin. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo, asin maghaga din biyaya sa mahal na Diyos. Kanan akin ng Diyos na ni tawo, dinaog niya ang kapangyarihan ng kadikluman, asin kasalan, asin pinano ang banal na bangging ini sa iyang kamurawayan. Halion lugod ng Diyos, na pano ng karahayan ang kadikluman ng kasalan, asin paliwanagan ang sa idong puso sa kabanalan ng buhay. Amen. Amen. Ipinadaranin Diyos ang sa iyang mga anghel, sa mga pastor, tanganing ibareta ang maugmang pagkamundag kan sa tong para tubos. Amen. Panoon lugod niya kamo ning kaugmahan, asing gibuhon ang mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kanang tataramon na ni tawo ang langit nakasaro sa daga, iwaras lugod niya sa indo, ang katiwasayan, asing karahayan nin buot, asing pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Amen. Bago ko huring bendisyon, pasalamatan ko mga seminarista na nag-design kang liturhiya ngunya na banggi. Patapos kang misa, igwapong pagpahadok sa Ninyo Jesus. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw asin umawon niya to ang umboy na si Jesus, ang Mesiyas na nag-abot. Salamat sa Diyos. Merry Christmas kaninyong amin.